Alhamdulillah. Tapi ini jalan. Masya Allah, orang-orang sabar nih. Masya Allah, luar biasa. Ujian di perjalanan. Buat tutup deh. Kita nggak ada yang dekat kayak Umar. Sabar ya guys, sabar ya guys. Oh, pendek aja sini. Yang panjang di sana tadi. Orang-orang kerja Indominku kan pulangan juga. Masya Allah, Allah.